sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta oma ainusündinud poja on andnud, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Jumal ei ole ju läkitanud oma poega maailma, et ta kohut mõistaks maailma üle, vaid et maailm tema läbi päästetaks. Tänapäeval on Jeesus Kristusel lugematul arvul järgijaid. Neli evangeeliumit kirjeldavad ristiusu algust. Kõik nad jutustavad enam vähem samades sündmustest. Järgnev lugu on esitatud Luuka evangeeliumi järgi. Kirjutan sulle, ülijauline Teofilos, järge mööda kõik üles, et sa võiksid tundma õppida sulle õpetatud asjade usaldusväärsust. Ajal, mil Augustus oli Rooma keiser ja Herodes suur oli Juudamaa kuningas, saatis Jumal ingel Gabrieli Natsareti külla ühe neitsi juurde. Selle neitsi nimi oli Maarja. Ära karda, Maarja. Sa oled leidnud armu Jumala juures. Sa jääd lapse ootele ja tood ilmale poja, Jeesuse. Kuidas see saab sündida? Ma olen neitsi. Püha vaim tuleb sinu peale, seepärast hüütakse su püha last Jumala pojaks. Tema valitsusele ei tule lõppu. Siis ruttas Maarja Juuda linna oma sugulase Elisabeti juurde, kes oli ka ime läbi lapse ootele jäänud. Elisabet! Maarja! Tere, Maarja! Õnnis oled sina naiste seas ja õnnis on laps sinu sees. Sest kui ma kuulsin su tervitust, hüppas laps mu ihus rõõmu pärast. Mu hing ülistab Issandat. Ja mu vaim hõiskab Jumalas, minu päästjas. Nüüdsest kiidavad mind õndsaks kõik sugupõlved. Kuulge kõik, natsaretlased! Keiser Augustus on annud käsu üles kirjutada kogu rahvas Galileas ja Juudamaas. Kõik inimesed peavad laskma end kirja panna alevites ja linnades, kus nad pärit on. Maarja läks Juudamaale Betlema linna koos Joosepi oma kihlatuga. Aga nende jaoks ei olnud seal öömaja kohta, nii pidid nad jääma lihtsasse loomalauta. Sellel ööl olid karjased seal samas kandis valvekorriti oma karja valvamas. Järsku ilmus Issanda ingel nende juurde ja Issanda auhiilgus säras nende ümber. Teile on sündinud Taaveti linnas päästja, Issand Kristus! Karjased ruttasid vaatama äsja sündinud lapsukes sõimas ja olid esimesed, kes levitasid head sõnumit päästja sünnist. Nädal hiljem, kui tuli aeg lapse ümberlõikamiseks, pandi talle nimeks Jeesus. Vanemad viisid ta Jerusalemma, et teda seal Issanda ette seada. Templis viibis üks vaga mees, kellele püha vaim oli ütlenud, et ta ei sure enne, kui ta on näinud Messiat. Tema nimi oli Siimeon. Issand, nüüd lase tema sulasel rahus minna suitlust mööda. Mu silmad on näinud su päästet. Jumal valis selle lapse.
Olge õnnistatud. Kui nad olid teinud kõik issanda seaduse järgi, pöördusid nad tagasi Galileasse Naatsareti linna. Kui Jeesus oli 12-aastane, viisid vanemata paasapühiks Jerusalemma. Koduteele asudes ei pannud nüüd tähele, et Jeesus jäi maha. Nad pöördusid tagasi teda otsima ja kolmandal päeval leidsid nad ta pühakojast õpetajate keskelt. Kelle laps küsib selliseid asju? Ta on Naatsaretist. Arvasime, et ta lahkus meiega. Andes tegeda agarus. Kõik olid hämmastunud. Poeg, miks sa meile nõnda tegid? Oleme isaga sind südamevalus otsinud. Miks te mind otsite? Kas te ei teadnud, et ma pean olema oma isa kojas? Ta läks nendega Naatsaretti ning kasvas tarkuses ja armus Jumala ja inimeste ees. Rooma keisri Tiberiuse 15. Valitsemisaastal, kui Pontius Pilatus oli Juudea maavalitseja ja Herodes Galilea nelivürst, kui Hannas ja Kaifas olid ülempreestrid, sai Jumala sõna Johannese kätte kõrbes. Ta tuli Jordani äärde kuulutama meeleparandusristimist. Pöörduge pattudest! Saage ristitud! Jumal andestab teile patud! Nagu on kirjutatud prohvet Jesaja raamatus. Hüüdja hääl on kõrbes. Valmistage issandale tee. Tehke tasaseks tema teerajad. Kõik kuristiku täidetagu. Kõik mäed tasandatagu. Kõver tee saagu sirgeks ja konarlik siledaks. Siis kõik inimesed näevad Jumala päästet. Mis tuleb teha? Jah, ütle, mida terrestikute sugu! Mis sa tahad, et me teeks? Ütle meile, millist teed valida. Kellel on kaks särki? Antku üks sellele, kellel pole. Kellel on toitu, see jagagu. Õpetaja. Me oleme maksuvõtjad. Mida teha? Ärge võtke rohkem kui vaja. Ja mis meist saab, mis meil tuleb teha? Ärge tehke kellelegi liiga. Ärge olge välja pressijad. Olge rahul palgaga. Ütle, oled sa Kristus? Mina ristin teid veega, aga on tulemas keegi, kes on minust vägevam. Ma ei kõlbada kinga paelagi lahti päästma. Tema ristib teid püha vaimu ja tulega. Tal on visk labidas käes, et puhastada rehe alust ja koguda nisu oma aita.
ja püha vaim laskus tuvikujul alla Jeesuse peale. Ja taevast kostis hääl. Sina oled mu armas poeg. Sinust on mul hea meel. Jeesus oli oma tegevuse alguses 30 aastat vana. Täispüha vaimu tuli ta Jordani äärest tagasi ning vaim ajas ta 40 päevaks kõrbe kuradi kiusata. Ta ei söönud neil päevil midagi. Ja kurat ütles talle. Kui sa oled Jumala poeg, siis tee see kivi leivaks. Kirjutatud on, me ei ela üksnes leivast, vaid igast Jumala sõnast. Kurat viis ta kõrgele, et näidata talle kõiki maailma kuningriike. Sulle tahan anda meelevalla selle üle, sest see on mulle antud ja ma võin selle anda, kellele iganes tahan. Kõik see on sinu, kui sa mind kummardad. Kirjutatud on kummarda Jumalat ja teeni ainult teda. Siis viis ta Jeesuse Jeruusalemma ja pani seisma pühakoja harjale. Kui sa oled Jumala poeg, siis kukuta end alla, sest kirjutatud on. Sinu pärast käsib ta oma ingleid, et nad sind hoiaksid ja kannaksid sind kättel, et sa oma jalga vastu kivi ei lööks. Kirjutatud on. Sina ei tohi kiusata Issandat. Jeesus tuli Naatsaretti, kus ta oli üles kasvanud. Tervitus. Tere. Hingamispäeval läks ta harjumust mööda sünagoogi. Talle anti ette lugeda profeti Jesaja raamatust. Issanda vaim on minu peal. Ta on läkitanud mind kuulutama rõõmusõnumit. Ta on mind läkitanud kuulutama vangidele vabadust ja pimedatele nägemist. Vabastama neid, kes on rõhutud. Ja teatama, et ligi on aeg, mil Issand päästab oma rahva. Ta räägib hästi. Täna on see kirjakoht tõeks saanud, nagu te kuulsite. Kiri sai tõeks. Aga ainult Messias saab seda tõotust täita. Kuidas me teame? Küllap ütlete mulle vanasõna. Arst aita ise ennast.
Veel ütlete mulle, teega oma kodukohas suuri asju, mida sa tegid Kapernaumas. Ma ütlen teile, ükski profet pole kuulus oma kodukohas. Nende sõnadega ilmutas Jeesus end kui Messias, Jumalast võitu, kes oli saadetud oma rahvast päästma. Ent juudid põldasid ta ära. Nad tahtsid ta kaljult alla lükata. Temaga läks nende keskelt läbi ja kõndis oma teed. Ning tuli Kapernauma, Galilea linna. Roomlast ülemvõim oli tunda kõikjal. Rahvas ootas igatsusega messiat, kes neid hirmuvalitsusest vabastaks. Rahu sulle. Õpetaja. Kas ma võin tulla su paati? Miks mitte? Ega ta ära ei lähe. Kõnele meile! Kõnele! Jeesus, kõnele! Kord läks kaks meest pühakotta palvetama. Üks oli variser, teine oli maksuvõtja. Variser seisis eemal ja palvetas. Jumal tänan, et ma ei ole ihne, valelik ega abielurikkuja nagu teised. Ma tänan, et ma ei ole nagu see maksuvõtja. Ma paastun kaks korda nädalas. Maksan kümnist kõigest, mis ma saan. Ent maksuvõtja seisis eemalega julgenud silmigi taeva poole tõsta. Ta lõi endale vastu rindu ja ütles, Jumal, ole mulle armuline. Ma ütlen teile, et mitte variser, vaid maksuvõtja oli õige Jumala silmis. Kes ennast ülendab, seda alandatakse. Kes ennast alandab, seda ülendatakse. Aeruta sügavamale kohale. Siis laske võrgud vette loomuse katseks. Õpetaja, töötasime terve öö, aga saaki pole. Kuid sinu käsul lasen võrgud vette. Jaakobus! Johannes! Jaakobus, Johannes, paad siia, kurge appi, ruttu! Ei saa, meil on tegemis! Sellest jätku! Sellest jätku! Mine ära, issand. Ma olen patune. Ära karda. Nüüdsest püüad sa inimesi. Kuulake mind ja tulge minu juurde, siis on teil elu. Otsige issandat, kui ta on leitav. Hüüdke teda, kui ta on ligidal. Õel jätku oma tee ja nurjatu mees oma mõtted ning pöördugu issanda poole, siis ta halastab, sest tema annab palju andeks. Te lähete rõõmsasti välja ja te ei tuuakse rahus.
ta tuleb, ta on siin. Jeesus, Jeesus, palun sind päästa mu ainus tütar. Issand alasta, ta on ainult 12 ja on suremas. Palun, palun, tule! Jairus, mul on kahju. Jeesus! Su tütar suri, ära tülita enam õpetajat. Ära karda, usu ainult ja ta saab terveks. Ärge nutke. Ta pole surnud, vaid magab. Laps, tõuse. Antke talle süüa. Ma keelan. Ärge rääkige, mis siin juhtus. Pärast seda nägi ta tölnerit nimega Matteus Leevi tollihoone väravas maksu võtmas. Järgne mulle. Ja Jeesus läks üles mäele ning veetis kogu öö Jumalat paludes. Ja kui hommik saabus, valis ta välja 12 apostlit. Siimon, kelle nimetas Peetruseks. Andreas, tema vend. Jaakobus. Johannes. Filippus. Ja Bartolomeus. Ja Matteus. Ja Toomas. Jaakobus Alfeuse poeg. Siimon hüütud Selooteseks. Juudas Jaakobuse poeg ja Juudas Iskaariot, kes sai äraandjaks.
Õndsad olete vaesed, teie päralt on Jumala riik. Õndsad olete näljas, et teid toidetakse. Õndsad olete nutjad, te saate naerda. Õndsad olete teie, kui teid vihatakse ja hüljatakse ja laimatakse inimese poja pärast. Olge väga rõõmsad sel päeval, sest teid on ootama suur tasu taevas. Seda sama tegid nende vanemad profeteile. Kuusteist, seitseteist, kaheksateist, üheksateist, kakskümmend. Mul pole rohkem. Mis tähendab jälle rohkem? Häda teile, kes olete rikkad. Teil on nüüd kerge elu. Ta ei taha olla rikas. Ta on hull. Häda teile, kes nüüd naerate, kord te saate nutta. Häda teile, kui kõik teist head räägivad. Sest nende vanemad rääkisid sama vale profetitest. Aga ma ütlen teile, kes mind kuulate, armastage vaenlasi. Tehke head neile, kes teid vihkavad. Ja neile, kes neavad. Palvetage nende eest. Kui keegi lööb sind ühele põsele, sellele pööra ka teine. Kui keegi võtab sinult su jaki, anna talle ka särk. Anna sellele, kes sult palub. Kui keegi võtab sinu oma, ära nõua talt tagasi. Tee teisele, nagu sa tahad, et sulle tehakse. Kui armastad neid, kes sind armastavad, miks sa ootad selle eest tänu? Ka patused armastavad neid. Ja kui teete head oma heategijale, miks ootate selle eest tänu? Ka patused teevad nii. Kuidas ta võib teda puudutada? Kuidas ta võib temaga kõnelda? Kui vastik. Hei, armastage vaenlasi. Tehke neile head. Laenake lootmata tasu. Ja siis on teie palk väga suur. Ja te olete Jumala lapsed. Tema on hea tänamatute ja kurjade vastu. Halastage, nagu teie isa halastab. Päästa meid, Jeesus! Ärge mõistke teiste üle kohut. Ärge mõistke hukka, siis teid ei mõisteta hukka. Andestage ja teile andestatakse. Juhi sina meid, issand! Antke ja teile antakse. Selle sama mõõduga mõõdetakse ka teile. Pime ei suuda teist pimedat juhtida. Mõlemad langeksid auku. Miks sa näed pindu oma venna silmas, kuid palkis enda silmas ei pane tähele? Me vajame sind. Õnnis on ema, kes on sind kandnud ja toitnud. Õndsad on need, kes Jumala sõna kuulevad ja järgivad. Ma tahaks teda tunda. Kas arvad, et ta on messias? Variser kutsus Jeesus enda poole lõunale. Jeesus läks tema kotta ja istus lauda. Lapsed, minge siit ära. Kas kuulete? Minge juba. Nad võivad kõigega hakkama saada. Mida tema siin teeb? Ma ei tea.
mida ta siin teeb? Kui see mees oleks tõesti pruhvet, siis ta teaks, kes on see naine, kes teda puudutab. Ta teaks, millist patust elu see elab. Ma tean, kes see naine on, Siimon. Ma räägin sulle ühe loo. Ühel rahalaenajal oli kaks võlglast. Üks oli võlgu 500 hõberaha, teine 50. Kummalgi polnud talle maksta ja ta kustutas nende võlad. Kumb armastab teda rohkem? Ma arvan, et see, kellele ta rohkem kinkis. Sul on õigus. Näed sa seda naist? Tulin su maie. Sa ei annud vett mu jalgade jaoks. Tema pesi neid pisaratega ja kuivatas oma juustega. Sa ei tervitanud mind suudlustega, kui tema on minu jalgu suudelnud. Sina ei võidnud mu pead õliga. Tema aga võidis mu jalgu salviga. Ma ütlen sulle, tema suur armastus näitab, et ta patud on andeks antud. Kellele antakse andeks pisut? Seega armastab pisud. Su patud on andeks antud. Kuidas tema võib patud andeks antud? Su usk päästis sind. Mine rahus. Jeesus rändas ja kuulutas rõõmusõnumit Jumala riigist. Temaga oli 12 jüngrit ja mõned naised, keda ta oli terveks teinud. Maarja, keda hüüti Magdaleenaks. Ja Johanna, Herodese varahoidja kuusase naine. Ja Susanna. Herodes lasi ristija Johannese vangi panna, kuna see oli mõistnud hukka tema abielu oma venna naisega. Nii. Kui me jõudsime nainilinna, siis väljus sealt matuserong. Surnu oli ühe lesknaise ainus poeg. Kui Jeesus seda nägi, täitus ta süda kaastundega. Ta puudutas kirstu öeldes. Noormees, tõuse üles. Surnu tõusis üles. Jeesus andis ta emale tagasi. Küsi, ütle, kas sa oled see, kes pidi tulema või peame ootama teist? Isand. Isand? Johannes saatis küsima, kas sina oled see, kes pidi tulema? Või me peame ootama teist? Minge ja rääkige, mida te nägite. Pime näeb, vigane käib. Õndsad on need, kes minus iial ei kahtle. Palun tõsta mind. Tule mu õlale. Kas sa nüüd näed? Ma näen Jeesust. Külvaja läks välja külvama. Üks osa seemet pudenes tee äärde, kus see ära tallati. Ja lindude poolt ära nokiti. Ja muist kukkus kaljule.
ning kui see vili tärkas, kuivas ta ära, sest seal puudus niiskus. Muist kokkus ohakatesse, mis kasvasid koos viljaga. See närbus. Muist kukkus heale maale, kus kasvas ja kandis vilja sajakordselt. Isand, miks sa räägid rahval alati mõistu kõnes? Teile kõigile on antud mõista Jumala riigi saladusi. Aga teistele on see antud mõistu kõnes, et nad vaadates ei näeks ja kuuldes ei mõistaks seda. Loo tähendus on selline. Seeme on Jumala sõna. Teeäärsed on aga need, kes kuulevad. Siis tuleb kurat ja võtab sõna ära nende südamest, et nad ei usuks ega saaks päästetud. Kaljupealsed on need, kes kuulevad sõna ja võtavad selle rõõmuga vastu. Ent neil pole juurd. Nad usuvad pisut aega ja kui kiusatused tulevad, nad langevad. Seeme, mis kukkus ohakatesse, on need, kes kuulevad. Ent nende mured ja rikkused ja mõnud lämmatavad neid. Ja nii vili ei küpse. Seeme, mis langes heale maale, on need, kes sõna kuulevad ja puhtas südames seda säilitavad, kuni nad head vilja kannavad. Kes on süüdanud lambi, ei kata seda ega pane voodi alla, vaid asetab selle kõrgele, et sisse tulija võiks näha valgust. Sest kõik, mis on varjul ja peidetud, saab avalikuks ja mis iial on salajas, leitakse ja tuuakse valguse kätte. Olge valvsad, kui te kuulate, sest kellel on, sellele antakse veel. Ja kellel pole, sellelt võetakse seegi, mis ta arvab enesel olevad. Õpetaja, sinu ema ja su vennad on õues, tahavad sind näha. Mu ema ja vennad on need, kes sõna kuulevad ja täidavad. Ühel päeval astusid Jeesus ja jüngrid paati. Ta ütles neile, läheme üle järve. Ja kui nad paadiga purjetasid, uinus ta magama. Kus on teie usk? Ja nad purjetasid Gerasa maale, mis on Galilea vastaskaldal. Ah!
Jeesus, kõrgi Jumala poeg, mis sa minust tahad? Palun, ära piina mind. Mis su nimi on? Leigen, issand, palun, ära saada meid sügaviku. Luba minna sinna seakarja sisse. Hei! Tagasi! Stop! Stop! Ja kurjad vaimud läksid mehest välja. Jääge seisma! Sigadesse. Mine ära siit! Sa nõiduja! Mine ära! Mine ära siit! Mine! Mine siit ära! Ma tahan sind alati järgida. Luba mul tulla. Mine koju. Ja räägi, mis issand tegi. Jeesus võttis oma jüngrid kaasa ja läks Betsaidasse. Rahva hulk kuulis sellest ja järgmis neile. Õhtu saabudes ütles Peetrus. Isand, saada rahvas ära ümberkaudsetesse küladesse ja majadesse toitu ja öömaja otsima. See siin on üksik koht. Antke teie neile süüa. Meil on ainult 5 leiba ja 2 kala. Au sulle, issand, meie Jumal, kõiksuse kuningas, kes sa annad leiba maast. See on mine. Uskumatu. Kes öeldakse mind olevat? Mõned ütlevad, et Johannes. Teised arvavad, et Eelia. Mõned aga, et üks vanadest profetitest on üles tõusnud. Mis teie arvate? Kes ma olen? Sa oled Messias.
Ärge sellest rääkige. Inimese poeg peab palju kannatama. Ta tapetakse. Aga ta tõuseb kolmandal päeval üles. Kas keegi tuleb koos minuga? Mina tulen, õpetaja. Aga las ma lähen ja jätan hüvasti oma perega. Kes paneb oma käe adrakülge ja vaatab tagasi, ei kõlba Jumala riigile. Kes tahab käia minu järel, see salaku ennast. Võtku oma rist ja järgnegu mulle. Kes tahab päästa oma elu, kaotab selle. Kes kaotab oma elu minu pärast, päästab selle. Mis kasu saab see, kes võidab terve maailma, ent kaotab ise enda? Kui keegi häbeneb mind ja minu õpetust, häbeneb ka inimese poeg teda, kui ta tuleb oma aus, ja isa ning tema pühade inglite aus. Ma kinnitan. Siin on neid, kes ei sure enne, kui näevad Jumala riiki. Siis läks Jeesus koos Johannese, Jaakobuse ja Peetrusega mäele. Ja kui ta palvetas, muutus ta näo ilme teiseks ja tema riided läksid kiirgavalt valgeks. Äkitselt ilmus kaks meest. Need olid Mooses ja Eelia, kes ilmusid taevases auhiilguses. Sa täidad Jumala plaani. Sa sured Jeruusalemmas. Kui nad olid lahkumas, ütles Peetrus Jeesusele. Õpetaja, nii hea on siin olla. Teeme kolm telki. Ühe sulle. Suur pilv tuli. Ühe Moosesele. Ja jüngrid olid väga kohkunud. Ja ühe Eeliale. Samal ajal ütles hääl pilvest. See on minu ära valitud poeg. Teda kuulake. Õpetaja, õpetaja, palun vaata mu poega. Palun, palun aita. Sest on mu ainus laps. Ma palusin su jüngril teda aidata. Nad ei suutud. Oo, uskumatu ja rikutud sugupõlv. Kui kaua ma pean teiega kannatama? Too oma poeg. Ah!
Ta nägu sai ka terveks. See on imelik. Õpeta meid paluma, nagu Johannes oma jüngreid õpetas. Paludes öelge. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu kui taevas nõndaga maa peal. Meie igapäevast leib anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Paluge, siis saate. Otsige, siis leiate. Koputage ja teile avatakse. Iga üks, kes palub, see ka saab. Kes otsib, see leiab. Ja uks avatakse sellele, kes koputab. Kas keegi teie seast annaks oma pojale? Mao, kui ta küsib kala. Või skorpioni, kui ta küsib muna. Kurjadena te teate, kuidas anda head oma lastele. Kui palju enam isa taevast annab püha vaimu neile, kes teda paluvad? Ma ütlen teile. Ärge muretsege, mida süüa. Või kuidas riietuda? Hing on enam kui toit ja ihu enam kui riided. Vaadake kaarneid. Nad ei külva ega lõika ega kogu aita. Ent Jumal toidab neid. Kui palju enam olete teie väärt? Kes võib muretsemisega pikendada oma elu? Kui te seda ei suuda teha, miks te siis üldse muretsete? Vaadake lilli kasvamas. Nad ei ketraga koo. Isegi Saalam on polnud kõiges oma hiilguses nõnda ehitud. Kui Jumal ehib rohtu, mis täna kasvab ja homme ahju visatakse, kui palju enam ehib ta siis teid, te nõdra usulised. Kasvata me usku. Kui teie usk oleks nagu sine piivake, võiksid öelda sellele puule. Juuri ennast üles ja istuta merre ning see kuulaks teie sõna. Kiusatused tulevad kindlalt, aga häda sellele, kelle läbi. Tal oleks parem, et kivide kaela seotaks ja ta merre heidetaks, kui et ahvatleks ühte neist väikestest halvale. Milline on Jumala riik? See on nagu sine piiva, mille mees külvas oma aeda. See kasvas ja sai puuks ja taevalinnud pesitsevad tema okstes. Ma ei saa aru, mis ta räägib. Miks sa sööd ja jood maksuvõtjate ja teiste patustega?
Need, kes on terved, ei vaja arsti. Ainult haiged vajavad. Ma pole tulnud kutsuma õigeid inimesi, vaid patuseid. Räägi meile veel kuningriigist. Kas on veel midagi? Ära karda sa, pisuke karjuke, sest teie isal on hea meel anda teile kuningriig. Müüge ära kõik ja andke raha vaestele. Valmistage endile kukrud, mis ei vanane, ja aare taevas, mis ei vähene. Kuhu varas ligi ei saa ja mida koi ei riku. Kus on teie aare, seal on ka teie süda. Naine, sa oled vaba oma haigusest. Vaata! Ta on terveks saanud! See on ime! Vaadake! Kiitus! Issanda! 18 aastat. Jumal, hoidku sinu. Me peame 6 päeva töötama. Tulge neil päevile terveks saada, mitte hingamispäeval. Silmakirjatsejad, eks iga üksteist päästa oma härga või eeslit sõimeküljest hingamispäeval ja viideda jooma. Siin on Abrahami järeltulija, keda saatan sidus 18 aastat. Kas teda ei võinud täna päästa? Hea õpetaja! Mida teha, et saada igavest elu? Miks sa nimetad mind heaks? Üksnes Jumal on hea. Sa tead kõiki käske. Ära riku abielu. Ära tappa, ära anna vale tunnistusi. Austa oma ema ja isa. Seda kõike olema pidanud noorest põlves saadik. Üks asi on sinul veel vajaka. Müü ära kõik, mis sul on ja jaga see vaestele. Siis sul on aare taevas. Ning tule ja järgne mulle. Oleme kaupmehed. Rikkad. Kui raske on rikkal mehel minna sisse Jumala riiki. Raskem on rikkal inimesel pääseda Jumala riiki, kui kaamelil minna läbi nõelasilma. Kes siis saab pääseda? Inimestele võimatu on Jumalal võimalik. Millal siis tuleb see Jumala riik? Jumala riik ei tule ette arvatavalt. Ja ei saa öelda, näe, siin ta on või see ongi. Sest vaata, Jumala riik on teie seas. Päevad tulevad, mil te himustate näha üht inimese poja päevist, aga ei saa näha. Nagu välk, mis taeval välgatades säfib ühest kohast teise, nõnda on inimese poega oma päeval. Kuid enne peab ta palju kannatama ja hüljatud olema. Aga palju hõlpsamini kaovad taevas ja maa, kui üks ainus kriipsuke kaob seadusest. Paljud profetide kuningad tahtsid näha neid asju, kuid ei näinud mitte. Ja tahtsid kuulda, kuid ei kuulnud mitte. Mida teha? Mida seadus ütleb? Kuidas sa seda mõistad? Armasta issandat, südamest, kogu hingest, kogu jõust, kogu mõistusest ja ligimest kui see ennast. Sul on õigus. Tee nii ja sa elad. Kes on mu ligimene? No igatahes mitte need sõdurid. Aga keiser?
Kord läks üks mees Jeruusalemast alla Jeeriku poole. Ta rööviti paljaks, teda peksti, jäeti pool surnult maha. Üks preester juhtus mööda minema. Kui ta meest nägi, läks ta ringiga mööda. Nõnda samuti ka üks leviit, kui ta sattus sinna paika ja teda nägi, läks ringiga mööda. Aga üks samaarlane tuli seda sama teed ja meest märgates läks ta tema juurde ja tal hakkas hale. Ta astus mehe juurde, valas õli ja veini ta haavadele, sidus need, tõstis ta muula selga ja viis ta öömajale, kus ta kandis hoolt tema eest. Järgmisel hommikul andis ta öömaja peremehele 2 hõberaha ja palus hoolt kanda mehe eest. Tagasi teel tasun selle, mis sa veel kulutad. Kes neist 3 käitus kui ligimene mehega, kes oli sattunud teeröövlite kätte? See, kes sa peale halastas. Tehke samamoodi. Ah, laske lapsukesed minu juurde tulla, ärge keelake neid. Nende päralt on Jumala riik. Tõesti ma ütlen teile. Kes iganes Jumala riiki vastu ei võta nagu laps, ei pääse iial sinna sisse. Kes võtab vastu lapse, võtab vastu ka mind. Mind vastu võttes võtab ta vastu tema, kes mind saatis. Sest kes on vähim teie seas, on suurim. Jeesus Natsaretist läheb mööda. Jeesus! Jeesus! Taaveti poeg, halasta mu peale! Mis sa tahad, et ma teeksin? Et ma jälle näeksin. Näe jälle. Sinu usk on su päästnud. Oh, näen. Oh, näen. Oh, näen. Jeesus rändas läbi linnade ja külade Jeruusalemma poole. Inimesed palusid tal näidata pääseteed ja õpetada tõde Jumala riigi kohta. See mees on tõesti prohvet. Minu issand, päästa mind. Näita meile õiget teed. Inimesed hakkasid võtma Jeesust vastu kui oma issandat ja õpetajat. Jerikos oli maksuvõtja nimega Sakeus. Ta tahtis Jeesust näha ja ronis puu otsa. Tule alla, Sakeus. Täna pean ma jääma sinu kotta. Minu? Kes tahaks jääda tema kotta? Kuidas Sakeus Jeesust tunneb? Kuulge, annan poole oma varast vaestele. Kui ma olen kedagi petnud, maksan tagasi 4-kordselt. Oh!
Ma ei usu, et maksuvõtja midagi tagasi annab. Võimatu. Pääste on tulnud sellele kojale, sest ka tema on Abrahami järeltulija. Inimese poeg tuli päästma kadunud. Kuulake. Me läheme Jerusalemma, kus kõik see, mis profetid on kirjutanud, lõpule viiakse. Ta antakse paganate kätte. Nad mõnitavad teda, teotavad ja sülitavad talle näkku. Nad tapavad ta. Ning kolmandal päeval tõuseb ta üles. Kuigi Jeesus teadis, et ta tapetakse inimkonna pattude pärast, läks ta Jeruusalemma. Inimesed rõõmustasid ta tuleku üle ja kuulutasid ta kuningaks. Käsi oma jüngritel vaikida! Ma ütlen teile, kui nemad vaikiksid, siis hakkaksid kivid kisendama. Rahu! Austus! Tervis! Kui Jeesus Jeruusalemma lähedale jõudis, nuttis ta linna pärast. Kui sa ometi taipaksid, mis rahuks vaja, ent see on sinu eest peidus. Päevad tulevad, mil su vaenlased teevad sinu ümber valli ja piiravad sind ja vaevavad sind ja lõhuvad su maani maha. Sind ja su lapsi. Ja nad ei jäta kivi peale, seepärast, et sa ei ole ära tundnud oma soosingu aega. Püha Jeruusalemma tempel oli muutunud Jumala teenimise paigast turuplatsiks. Viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kümme, üks, minu koda peab olema palvekoda. Teie olete teinud röövliku opaks. Seal on mu loomad! Peatage ta! Seisa! Kutsuge valvurid! Kutsuge valvurid! Poliitilistes ja religioossetes juhtides kasvas vastuseis, sest inimesed kutsusid Jeesust kuningaks. Ma näen, et paljud on teda tervitanud kui kuningat. Kuningat? Kerjuste röövlite kuningas. Oleme näinud neid tulemas, nad ilmuvad, kaovad unustusse. Ära ole pime.
Ta järgijate hulk kasvab pidevalt. Rahvas imetleb teda. Ja mõtleb, et ta on kuningas. Las ma hoiatan teid, kui see mees peaks veel rahu rikkuma. Vastutate teie. Tal on õigus. Meil on vaja talle vastu astuda. Ajal meil silmakirjatsejad variseride hulgas ikka rohkem Jeesuse vastu üles astused. Kasvas tema jüngrite hulk. Ja samuti nende vastuseis, keda ta hukka mõistis. Templis nägi Jeesus üht väga vaest keskmäist kaht hõberraha oferdamas. Kas sa rohkem ei anna? Ma ütlen, et see vaene lesknaine pani rohkem kui teised. Sest teised kõik panid oma küllusest Jumalale anniks. Kui tema andis kogu elatise, mis tal oli. Ütle, mis õigusega sa seda räägid? Kes lubas seda? Nüüd küsin mina teilt midagi. Kas Johannese ristimine oli taevast või inimestest? Mida öelda? Kui me ütleme taevast, siis ta küsib, miks me ei uskunud teda? Kui inimestest, siis löövad nad meid surnuks. Nad ju usuvad, et ta oli profet. Me ei tea, kust see tuli. Minagi ei ütle, mis õigusega ma seda teen. Üks inimene istutas Viinamäe, andis selle rendile ja reisis tükiks ajaks võõrsile. Kui saabus viljasaagi aeg, saatis ta välja sulase, et saada neilt oma osa lõikusest. Aga rentnikud peksid sulast ja saatsid ta tühjalt tagasi. Ta saatis uue sulase. Aga rentnikud peksid tedagi ja saatsid temagi tühjalt tagasi. Siis saatis ta kolmanda sulase. Aga sedagi nad peksid ja viskasid välja. Viinamäe isand mõtles, mis ma pean tegema. Saadan oma armsa poja. Teda nad häbenevad. Aga kui nad nägid isanda poega tulemas, ütlesid nad. See on tema poeg. Tapame ta ja pärand saab meile. Räägi veel. Nii nad viskasid ta välja ja tapsita. Mida nüüd Viinamäe isand teeb nende rentnikega? Ta tuleb ja hukkab nad ning annab Viinamäe teistele rentnikele. Mida see siis tähendab? Kivi, mille ehitajad ära viskasid, see sama on saanud nurgakiviks. Kes selle kivi peale kukub, kukub end katki. Aga kelle peale see kukub, selle ta purustab. Õpetaja, teame, et sa õpetad õigesti. Ega otsusta inimeste üle näo järgi, vaid õpetad Jumala teed tõepäraselt. Ütle, kas Rooma keisrile maksude maksmine on meie käsuseaduse vastu? Ole ettevaatlik, vastusega! Näita mulle raha. Kelle pilt selle peal on? Keisri! Antke siis keisri oma keisrile tagasi. Jumala oma Jumalale. Mis te selle peale kostate? Nii jõudis kätte hapnemate leibade püha, paasa püha. Jeesus saatis Peetruse ja Johannese ettevalmistusi tegema.
olen igatsenud seda paasatalle süüa koos teiega. Ma ütlen, et ma ei söö mitte sellest enne, kuni kõik on läinud täide Jumala riigis. Õnnistatud ole Issand, maailma kuningas, kes sa lood viinapuu vilja. Võtke see ja jagage oma vahel. Ma ütlen teile, et ma ei joo viinapuu viljast enne, kui Jumala riik on tulnud. Õnnistatud ole, Issand, maailma kuningas, kes sa kasvatad leiba mullast. See on minu ihu, mis teie eest antakse. Seda tehke minu mälestuseks. See karikas on uus leping minu veres, mis teie eest valatakse. Siiski vaata, minu äraandja käsi on minuga lauas. Inimese poeg läheb küll ära, ometi häda sellele, kes ta ära annab. Võimatu. Kellest ta räägib? Ole tõsi. Olen see mina. Ei saa olla. Midagi sellist, kellest ta räägib. Nimeta äraandja. Suurim teie seast olgu nagu noorim ja juht nagu see, kes teenib. Sest kumb on suurem? Kas see, kes istub lauas või see, kes teenib? Eks ikka see, kes istub lauas? Mina aga olen teie seas nagu see, kes teenib. Teie olete need, kes minu juures on püsinud muu kiusatustes. Ja mina sean teile kuningriigi nõnda, nagu minu isa mulle on seadnud, et te sööksite ja jooksite minu lauas, minu riigis. Ja istuksite troonidel, kui kohtumõistjad Iisraeli üle. Siis pole siin ära andjat. Siimon, Siimon, oota. Saatan on tahtnud teid proovile panna, et eraldada head halvast, nagu põllumees sõelub nisu aganaist. Ma palvetasin, et su usk otsa ei saaks, Siimon. Ja kui sa kunagi pöördud, siis kinnita vendi. Issand, ma olen valmis minema sinuga. Nii vangi kui surma. Ma ütlen, Peetrus, et kukk ei laula enne, kui sa oled mind 3 korda salanud. Kui ma läkitasin teid välja, kas teil oli siis millestki puudus? Ei, milleski. Aga nüüd, kellel on kukkur, võtku see kaasa. Ja kellel pole mõõka, müügu oma kuub ja ostku. Sest ma ütlen, kirjutatud on, teda on ülekohtuste sekka arvatud. Ja see, mis on kirjutatud, läheb täide. Näe, siin on 2 mõõka. Sellest piisab. Vanemate kogu tuli kokku, et arutada, kuidas Jeesusest lahti saada. Siis läks saatan Juudas Iskaarioti sisse, kes oli 1 12. Ta plaanitses Jeesust kõrvaldada. Jeesus läks Jeruusalemast välja Ülimäele palvetama.
Paluge, et te ei satuks kiusatusse. Juudas Iskariot andis Jeesuse ära 30 hõberaha eest. Jeesus teadis, et tema surmatund on ligi ja ta palvetas. Isa, kui sa tahad, võta see karikas minult ära. Ometi ärgu sündigu minu tahtmine, vaid sinu oma. Siis ilmus talle ingel taevast teda kinnitama. Ja ta higi oli kui verepiisad, mis langesid maa peale. Miks te magate? Tõuske ja paluge, et ei langeks kiusatusse. Juudas. Annad sa inimese poja suudlusega ära. Isand, kas võitleme mõõgaga? Võtke ta kinni! Aitab sellest. Te olete tulnud mõõkadega otsa kui röövli vastu. Ma olin iga päev pühakojas, siis te ei püüdnud mind kinni võtta. Kuid see on nüüd teie tund ja pimeduse meelevald. Võtke ta kinni! Valvake teda! Sõdurid viisid ta ära ja mõnitasid teda kui kuningat. Näe! Siin on kuninga mantel! Räägi meile, mis juhtus! Kas sa päästad meid, kuninga? Kas sina päästad meid? See mees oli ka Jeesusega. Naine, ma ei tunne teda. Ma nägin neid koos. Su alandlik teene. Kuidas on alt üles vaadata? Sa oled ka üks neist. Ma ei ole.
Pole kahtlust, et ta oli koos Jeesusega. Ta on ju ka galilealane. Mine ära! Ma ei mõista, mida sa räägid? Jeesus pöördus ja vaatas Peetrust. Siis meenus Peetrusele issanda sõna. Enne kui kukk laulab, salgad sina minu kolm korda ära. Issand, me anume su poole. Sinu vägi on lõpmata suur. Sina, kes sa andsid andeks meie isadele, kui nad tõrkusid su vastu, sa ei hävitanud neid oma suure armastuse ja ustavuse pärast. Sa säästsid neid hukatusest. Ütle, kes siin lõi? Ennusta! Kes siin nüüd veel lõi? Jätke! Aitab juba! Tooge ta kohtu ette! Mine! Vanemate kogu tuli kokku Jeesust küsitlema. Ütle meile, kas sina oled Messias? Kui ma ütleks, siis te ei usuks mind. Aga kui ma küsiksin, siis te ei vastaks mitte. Aga nüüd, sest hakkab inimese poeg istuma Jumala paremal käel. Kas sa oled Jumala poeg? Sina ütled, et olen. See on Jumala teotus. Mis tunnistust meil veel vaja on? Nüüd olete kuulnud, kuidas ta Jumalat teotab. Mida te sellest arvad? Oleme ju ise kuulnud, mida ta räägib. Viime ta Pilaatuse juurde. Ja. Kõrvalda, viige ta minema. Toimetage ta Pilaatuse. Küll tema teab, mis tema teeb. Väga õige. Mine! Nad viisid ta Pontius Pilaatuse, kõige julmema Rooma prokuraatori juurde, kes oli vastutav tuhandete ristilöömise eest. Ja mida te tahate nii varasel hommikul? Me võtsime ta kinni, sest ta eksitab inimesi. Ta tekitas rahutust templiplatsil. Mis on tema karistus? Mõista süüdi. Ma ei leia tal mingit süüd, mitte mingit. Ta on süüdi. Ta õpetab keisrile mitte maksma. Väites, et ta on kuningas, messias. Kuningas? Oled sa juutide kuningas? Nii ütled sina. Ta alustas Galileas ja nüüd tuli siia. Galileas? On see mees galilealane? Sel juhul las Herodes otsustab. Ta on vist ikka veel Jerusalemas. Viige ta ära. Ja
Kelle sa ütled end olevat? Keda sa kutsud oma jüngreiks? Paljud räägivad, et sa teed imesid. Tee siis midagi. Isand, ta on eksitanud paljusid. Ta kutsub end kuningaks. See mees, kuningas! Majesteet. Lööge teda kõvasti. Viige ta tagasi Pilatus ette. See on tema provints. Sel mehel pole ühtki surmasüüd. Ma karistan teda ja vabastan ta. On kombeks üks kurjategija pühadeks vabaks lasta. Lase vabaks, Barabas. Barabas! Lase me sureb. Ja, vabasta Barabas. Risti! Ja, löödä risti! Sina, antke talle! Viige ära! Nad jätkasid täiest kõrist karjumist, et Jeesus tuleb risti lüüa. Pilatus mõistis Jeesuse surma. Ta lasi vabaks Barabase, kes oli mässamise ja mõrva pärast vangi heidetud. Pilatus andis Jeesuse rahva tahtmise kätte. Simon Küreenest. Tule siia. Lõika nöörid läbi. Kanna seda. Liiguta. Tagasi.
edasi! Jätke taha! Tehke tee vabaks! Tagasi! Eest ära! Oh, issand, me nutame su pärast. Joo, siit, joo! Joo, issand. Jerusalema tütred. Ärge nutke minu pärast, vaid ise endi ja laste pärast. Kui need asjad sünnivad ajal, mil puu on toores, mis sünnib siis kuiva puuga? Jumal hoidku sind. Me palume su eest. Astu! Edasi, tule juba! Kiiremini! Rutem! Mine! Ruttu! Mine! Mine juba Rutem edasi! Ruttu! Liigu! Edasi! Mine nüüd edasi! Astu! Kinnitage! Laske köyjed lõdvaks! Anna neile andeks, isa. Nad ei tea, mida nad teevad. Teisi ta päästis. Päästku nüüd ise end. Päästa end, kui sa oled messias! Tule ristilt maha! Näita meile oma imesid!
Jeesus löödi risti koos kahe röövliga, et läheks täide see, millest Jumala profetid kuulutasid sadu aastaid tagasi. See pole tavalise võluri kuub. Hei, Lasela! Ära kiri, kaik! Ma ütlen teile! Heidame liisku! Üks! Üks! Kaks! Kus sa, õnne see! Mis sa kavasid sellega teha? Tema pea kohale pandi kiri. See on juutide kuningas. Eks aita end, kui oled kuningas. Kas sa ole Messias? Aita ennast ja ka meid. Kardameti Jumalat, ta sai sama karistuse kui sina, aga tema on süütu. Mõtle minule, kui sa oma kuningriiki tuled. Ma luban. Täna oled sa koos minuga paradiisis. Oli keskpäev, aga pimedus langes maale 3 tunniks. Templi ees riie kärises keskelt lõhki. Isa. Sinu kätte. Annan ma oma vaimu. Kui Rooma sõdur nägi, mis oli juhtunud, austas ta Jumalat, öeldes. Au Jumalale. See inimene oli tõesti õige. Joosep Arimaatiast, kes oli suur kohtu liige, end polnud nõus kohtuotsusega. Sai Pontius Pilatuselt loa asetada Jeesus ihu hauda enne päikese loojangut, hingamispäeva algul.
Antke andeks. Me läheme oma issanda järel. Võite tulla. Kiiresti. Hingamispäev on lähedal. Pühapäeva varahommikul tulid nad hauale, tuues kaasa lõhnarohtused. Kivi oli hauaest ära veeretatud. Sisse minnes nägid nad, et Jeesuse ihu polnud seal. Miks te elavat otsite surnute juurest? Ta ei ole siin, vaid on üles tõusnud. Tuletage meelde, mis ta teile rääkis Galileas olles. Inimese poeg antakse patust inimeste kätte ja lüüakse risti ja kolmandal päeval ta tõuseb jälle üles. Eest ära. Läksime sisse ja issanda ihu oli kadunud. Mis? Issanda ihu oli kadunud? Ja kaks meest lähenesid, inglid särades, nagu päikses ja ütlesid meile, miks te elavat otsite surnute juurest? See on tõsi. Uskuge meid. Uskuge. Me nägime neid. Minge vaadake ise. Haud oli tühi. Peetrus, sa pead uskuma. Jeesus ilmus kahele jüngrile. Need läksid erutatult tagasi teiste juurde. Issand on üles tõusnud. Ta ilmus Siimonale. Me ei tulnud teda ära. Tee peal olles. Kui ta leiba murdis, siis tundsime. Emmausse. Feider ta sinna läks. Rahu teile. Miks te ehmute? Ja miks te kahtlete oma südames? Vaadake mu käsi ja jalgu. See olen tõesti mina. Puudutage mind. Sest vaimul pole liha ega luid, nagu minul on. Need on sõnad, mis ma rääkisin, kui ma olin alles teiega. Et kõik, mis on minu kohta kirjutatud Moosese seaduses, profetite raamatudes ja lauludes, läheb täide. Nii on kirjutatud. Messias peab kannatama ja kolmandal päeval üles tõusma. Tema nimel kuulutatakse andestust ja meeleparandust kõigi rahvaste seas, alates Jeruusalemmast. Teie olete tunnistajad. Ja ma läkitan teie üle oma isa tõotuse. Oodake Jeruusalemmas, kuni teid ehitakse väega kõrgest.
Issand õnnistagu teid. Minul on antud kõik meelevald taevas ja maa peal. Minge siis ja tehke jüngriteks kõik rahvad, neid ristides isa ja poja ja püha vaimu nimesse. Ja neid õpetades pidama kõike, mida mina teid olen käskinud. Ja vaata, mina olen iga päev teie juures, maailma ajast otsama. Haud, millesse Jeesus ei hooli pandud, oli tühi. 3 päeva pärast risti löömist tõusis ta surnuist üles. Ta elab. Ta tahab tulla sinu ellu. Jeesus ütles. Mina olen üles tõusmine ja elu. Kes minusse usub, see elab. Ehk ta küll sureb. Umbes 2000 aastat on möödunud ajast, kui Jeesus surnuist üles tõusis. Ta elab veel tänapäeval ning ta mõju on tuntav kogu maailmas. Tähtsad riigimehed ajaloos on tulnud ja läinud. Valitsejad, õpetlased, teadlased, filosofid ja teoloogid on tulnud ja läinud. Ent Jeesus elab veel tänapäeval. Ta on erakordsem isik, kes eales on elanud. Tema sünd oli ainulaadne. Piibel räägib, et ta sündis neitsi Maarjast. Ka ta elu oli ainulaadne, täis üleloomulike sündmusi. Ta elas püha ilma patuta elu ja tegi suuremaid imesid kui keegi teine, kes on elanud. Tema sõnum oli ainulaadne. Ta pakub armastust, andestust ja uut elu kõigile, kes tema vastu võtavad kui päästja ja issanda. Kuhu iganes ta sõnum on ulatunud, on olnud tulemuseks uus elu, uus lootus. Ta risti surm oli erakordne. 2000 aastat tagasi läkitas Jumal oma ainsa poja Jeesus Kristuse ja ohverdas ta kogu inimkonna pattude eest. Ta suri sinu eest. Ta ülestõusmine oli erakordne. 3 päeva pärast tema surma sündis inimkonna ajaloo suurim ime. Jeesus tõusis surnuist üles. Ta sünd, elu, surm ja ülestõusmine tõendavad, et Jeesus oli see, kelle ta väitis end olevat. Jumala poeg, kogu inimkonna päästja. Sama Jeesus Kristus elab tänapäeval. Ta tahab tulla sinu ellu, andestada su patud ja anda sulle jõudu elada täisväärtuslikku elu. Kuula ta sõnu. Tulge minu juurde kõik, kes te olete vaevatud ja koormatud ja mina annan teile hingamise. Mina olen tee, tõde ja elu. Ükski ei saa isa juurde muidu kui minu kaudu. Piibel ütleb, sest kõik on pattu teinud ja on Jumala aust ilma. Ja ta ütleb veel, patu palk on surm. Jumala armuand on igavene elu Kristuses Jeesuses, meie issandas. Kui Jeesus suri, maksis ta sinu patu palga. Just nüüd on ta valmis astuma sinu ellu. Vaata, ma seisan ukse taga ja koputan. Kui keegi mu häält kuuleb ja ukse avab, selle juurde ma lähen sisse. Et kogedada armastust ja andestust ja saada igavene elu, tuleb sul teda vastu võtta kui Jumala ohvrit oma pattude eest. Ja lasta usu kaudu teda oma ellu. Kui see on sinu südame soo, siis palveta. Ja Jeesus Kristus tuleb sinu ellu.
palveta näiteks nii. Issand Jeesus, ma vajan sind. Tänan, et sa surid minu pattude eest. Ma avan oma südame ukse ja võtan sind vastu kui oma päästja ja issanda. Võta minu elu ja tee mind endale meelepäraseks inimeseks. Aamen. Kui see palve väljendab sinu südame soovi, siis palveta just praegu, vaikselt, minu järel. Issand Jeesus, ma vajan sind. Tänan, et sa surid minu pattude eest. Ma avan oma südame ukse ja võtan sind vastu kui oma päästja ja issanda. Võta minu elu ja tee mind endale meelepäraseks inimeseks. Aamen. Kuna sa palusid seda uskudes ja kutsusid Jeesuse Kristuse oma ellu, võid nüüd olla kindel, et ta ka tuli, sest ta tõotas seda teha, kui sa teda palud. Võid olla kindel, et sinu patud on sulle andeks antud ja et tuled Jumala laps ning et sul on igavene elu. Kui sa tahad kogeda täieliku ja õnnistatud elu, mida Jeesus tõotas, siis räägi temaga iga päev palves. Otsi tema täiuslikku tahet oma elus lugedes piiblit. Otsi osadust teistega, kes teda armastavad ja teda järgivad. Ja lõpuks, pea meeles tema imelisi tõotusi. Ja vaata, ma ei jäta teid kunagi. Ma olen iga päev teie juures maailma ajastu otsani.